batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rohingya báiyain ókkol, ze ze durot asó, durot beggúnolla dua hámica. Añára Rohingyar zibá neta niki Bangladecór mazé dóijje, ibáre to uggúa giya fai, ibá gorér beri teri diyóre, silsila tilsila diyóre, uggúa toóñca gorér duniyaire, uggúa toóñca dahá mane Musolman uggúa faiyé dé. Eéngorí Bormaye baade TLS ókkole ai ai boro boro ofisar ókkolore mari mari giyé dé, félai dé. Edúkkun ofisar dóra foijjé dé, Mog militeri ókkol Bangladecór mazé edúkkun gereftar goijjé dé. Inore to honodin fáñci dibálla no hoó, baade eéngorí zonzir bañdí no deháilo, honó uggúa bodola no loilo. Ibá de asé noóiyar uore, taráre tará mariyóre, Bangladecór ofisarore ofisar mariyóre, de asé TLS ókkolor, RSO ókkol loiyóre miliyóre, RSO ye mariyóre, misá hotá, duha hotá hoiyóre de asé, añára Rohingyar lidarore de asé, bazaiyóre, zedilla toóñca gorér, beri marer, hora marer, ikká marer, yíanottú uán loi zar, yíanottú uán loi zar, yíanottú uán loi zar. Keén doromor giyé ókkol dóijje soóna, hoilla gorí ore duniyar mazé gairot, Islam hoóde inottú gairot hoóde hondilla homi giyé soóna. Hé, aijja uggúa Mog TLS ore dóri ore de endilla gorí dahái no faro, beri mari ore duniyari. Hé, Bangladecór uore Bir Bahadur hoóde ítar uore TLS asé né? Sontorasi nationality ite de asé, Bangladeshi nationality ola ite. Héçiyar foidaci Bangladecór. Etó sontorasi ite, sontorasir group, TLS or group ite. India óite, Nepal óite, Assam óite, Tibbot óite, Tirpur óite, kintu Bangladec lóti loi. Ettóttor asami ere fori roiyé dé, Mog bagi ókkol ettóttor fori roiyé dé, baade de asé Bandorbonor foidaci, e muinga tara, folana dosana, baade Tuminanga tara, hoto dhoilla Mog TLS ere asé Bangladecór uore. Hintu duggúa dóriyóre cúndor gorí duniyare eilla gorí bañdíyore, Indiyat asé Bormar Islamore maredde, Bormar Rohingyare maredde, añárar e kule tákiyore, añárar e kulor nationality loiyore, Bormar mazé Rohingya ókkole zaiyore mari mariyore aiyédde, gór ókkol furat didi aiyédde hoi, dóriyore to hono endilla uggúa TLS buli hoiyore endilla zonzir mariyore de asé, endilla beri diyore de asé, duniyare dahái no fare. Musolman, tuáñrar nam dóitto dó corom laba nai. Hé, endilla uggúa musolman asé né? Ki hóti goijjé de, biyarimma manúic ibá dabaittu giyé de, ocúk, kintu tuáñra dóriyore cúndor gorí ar ekkán duc ókkol diyore de asé, na duci uggúare duc banaiyore de asé, tuáñra beri mari duniyare kaferottu de asé, nam kaferore dahódde, kaferore de asé, Islamor bodnami ókkol dahódde, dóri dóri kaferor loi de asé. Onora de asé milzul goríyore, kaferore cabaci ókkol dahódde, kaferore cabaci dahódde. Hé? Ei duggún TLS endilla de asé, armir boro óite, folon óite, doson óite, fulicor boro óite, hotobar aiyore Bormai TLS e ai goli goli mariyore furaiyé de. Inde honodin uggúa bodola loi no failla. Inde hono uggúa zonzir beri diyore ani no failla. Hotobar TLS ókkol aiyore, Bormar Mog ókkol aiyore, dóra hái hái, militeri ókkol aiyore, 200, 300 aiyore dóriyore aste aste ókkole fargarai dórgoi, gosai dórgoi. Kintu de duwa TLS buli hoiyore dóriyore de asé, añárar armi maijje, fouji maijje buli hoiyore duwa manúic de, duwa de asé, Bormar TLS de asé, fouj ókkol endilla beri diyore, endilla gosaiyore duniyare de dahái no failla. E bana Rohingyare Rohingyare de asé, Islamore Islamore de asé, endilla dóngco gorer, endilla beizzoti gorer de, endilla naummoti gorer de. Hé? Há, bái, Allah beci dure no. Bábi sinti saiyó ekkena gorí. Ki goijjé de báiye? Íbaye tuáñrar armire maijjé hoiyé de, armire zibá niki APFM fulic bóle hoór, baade asé ar uggúa ki hoó de íbar yá. Maijjé bóle hoiyóre cún, híin de beggún taráttu mariyóre tarár guli híin, tarár feçottú guli loiyé de, giyattú loiyé de híin, RAF-or ede asé, RSO-ye mariyóre, RAF-or ofisar uggúare mariyóre, RSO-ye mariyóre de asé, itaráre bazai diyé de. Ítara to honódin maijjé de nái. Íba de asé cúndor gorí zasai gorí de asé todonto gorí sailé íba hátiyar horiyar maijjé honnúa, hone maijjé, ín beggún niyóille de noni tuáñrare. Hámnattún de asé añárar Ruáingar Abu Ammar Jununi hoó de íbar uore kes san doódde, kiyólla doódde báiyain. Íba uggúa biyarimma manúic untú de asé, duk fai cúk faiyóre de asé, terrorist zohóm háiyóre eçé aiyóre kessú musolman dec hísabe, Islam dec hísabe íbaye de asé, kessú eçé dabai goittó aiccé de, kintu tuáñra dóriyóre de asé, ettór elzam ekkán bazai diyóre, noóiya elzam ekkán bazai di, tuáñra de asé, beri mariyóre de asé, se zonjir diyóre de asé, tunnur tunnur ikká ikká añçaiyóre de asé, e garittú hé garit, e garittú hé garit, dahódde duniyai, Islamore Islame dhoóñr uggúa giya dóijje buli táijjo niki? Hé, dhoóñr uggúa kúni, dhoóñr uggúa terrorist dóijje buli táijjo niki? Íba tuáñrar ki hóti goijjé, tuáñrar Bangladecor ki hóti goijjé de sai ekká hoó sai tuáñra. Ín beggún banawati, ziín kes tuillé Bangladecor mazé, Abu Ammar Jununilla, ín beggún banawati kes ókkol goijjé de. Hotá íba tuáñrar hátor mazé bondi óiye hísabe íba kessú hoói no farer. Tuáñra beggún tuáñrar hotá hé hísabe goríbar deri héçe zero pointor mazé giya uggúa maijjé bóli hoiyóre de asé, fulic uggúa maijjé bóli hoiyóre de asé, kes san íbar uore kiyólla bazai dódde? Hé? RAF uggúa maijjé bóli hoiyóre. Hín beggún ódde tuáñrar RSO-ye mariyóre, RAF-ore, íba átiyar óite, guli óite, beggún hín Bangladecor. Bangladecor fatire Bangladecor maijjé de terrorist ókkole maijjé, añárar de asé netaore bazai dódde tuáñra. Aijja tuáñra dóri faijjó bóliyore hoto dhilla kes ókkol íbar uore dór, beri maror, córmon sa, musolman hoóde inottú córmon sa, córmon bout biyotor óibo, moronottú aró córmon bicí sa. Há? Keén goródde tuáñra íbare beri mari mari kene ikká, kene ikká, kene garit, kene garit, social media mazé engori dahódde, íbaye ki goijjé de, kiyór hosuri faiyé de tuáñra, kiyór kes diyó de íbare. Beggún dukabazi, tuáñra tablet biyari ókkolor thiañ loile, thiañ loile de asé íbare dukabazi tuliyóre de asé kes diyó de cún na cún. Sai uggúa Mogoré kes diyó sai endilla. Mog terrorist beggún de tuáñrar Bangladecor mazé cómoi de. Beggún asé de ehón tuáñra todonto gorí só, fottí fare fare Mog terrorist ókkole gaza. Fottí fare fare Mog terrorist. Bormá zai zai, intu Bormá zai zai, ere mari mari aiyóre gór duar furat di, Bormár mazé Rohingyar gór ókkol furat di di aiyóre Bangladecor mazé están lo, Bangladecor mazé nationality lo. Ítarattú Bormár nationality asé, Bangladecor nationality asé. Sai híntu uggúa dóriyóre tuáñra cúndor gorí beri di duniyaré dahó sai. Sai Bir Bahádur hoóde íba dóriyóre de asé Bangladecor íba terroristor ek nombor neta íba. Íbare kiyá dóri no fare, íbattú foicá hori bicí asé de étolla né. Hé, íba duniyattú foicá hori tuliyóre, Mog Bormattú foicá hori aniyóre de asé. Bangladec ofisar ókkol hodún asé de, hóraf hóraf ofisar hodún asé. Ricwot háde ofisar hodún asé. E inor loi de asé, zutto gorí gorí de asé, in de asé, tará thiki roiyé beggún. Toi intu uggúa dóriyóre cúndor gorí tuáñra beri mariyóre ekká duniyaré dahó sai social mediar mazé. Íbaye ki goijjé de, ki hosuri goijjé de, Bangladecor ki hóti goijjé de, ki hóti furon goijjé de tuáñra. Tuáñra ekká nizoré nize báfi sinti soón né. Hé? Hé, beri hodún mari mari, egoltú egole, ogoltú ogole, ogoltú ogole, o garittú hé garit, hé garittú e gurut. Kiyólla edún zulum goródde musolman faiyó de étolla né? Musolmane musolmanore faiyó de étolla né, engori zulum goródde. Oinno tuáñrar bútore edúkkun Changma, Murum, Kui, Mog, Borma eto dhoilla de asé, terrorist ókkol goli goli óre, ba mari mari, ofisar ókkol mari mari zargói de, inor uggúa dóriyóre tuáñra beri mariyóre duniyaré dahó sai. Hé, añárar ofisar hóti goijjé dé, añárar folana goijjé dé, sai ekká hoó sai. Hé? Ó norom faiyó dé, Islam duwa norom faiyó dé. Kissú hóti furon no goré dé, étalla tuáñra híbar uore elzam ókkol tuli dódde. Hín beggún tuáñra duc goródde, hín beggún duc goródde, Ruáingar 50 lak maincór duc goródde tuáñra hín. Kessú goródde no tuáñra hín. Kiyólla hánna só manúic uggúare tuáñra dase, untú biyarimma manúic dóri aniyóre eto dhoilla bazi ókkol goródde. Hé, tuáñrattú rahám nái ni ó bái, Islam hoódde no ni tuáñra? Hé? Híndilla eduggún Moge aiyóre tuáñrare ofisar ókkol, senabahinir ofisar mari félaiye, folana mari félaiye, añára sóke dekí dé no ni. Inor bodola to honodin uggúa Mogottú uggúa loi no faro, Bormattú loi no faro. Bormar Moge eke eke hoibbar 200, 300 dóri dóri ore dase barai dórgoi, Bormar mazé cúndor gorí hári no farer bóli hoi hoi. Kintu uggúa dóri ore terrorist bóli hoi de, dase híndilla rimand or mazé tulí ore cúndor gorí dase kes dase añárar ofisar maijjé hoi ore, eilla uggúa kes de gorí híndilla beri mari ore duniyare social media dahái faijjíla né? Faijjíla né hone kiyé? Hé, Bangladecor sorkar ókkol ziín asó, híinore hoódde eri. Toi ya tuáñra héngori añárar dase, añárar lidar gore, Ruáingga hókkor lidar gore dóri ore tuáñra sunor uore dase, garir mazé tuli, beri mari kene, ikká kene, garit kene, garit kene, garit. Kiyólla edún social media mazé tomacá ókkol dehódde báiye, hé? Tuáñrattú corom háiya yó nái né, hé? Corom háiya yó nái né? Ítara Ruáingar dec, Ruáinga azad goríbolla zu goródde, tuáñrattú ekkán kec, kec barabor dó hóti no goré. Tuáñra giyé hánna suni bare dóri ore, kaferor hotá loi dóri ore, eduggún duc di, eduggún hotá bala bura duniyare, social mediare sunor uore noiya nahókor mazé dahór. Híba goijjé dé ki? Tuáñrar ofisar, tuáñrar maincé maijjé dé. Híba maijjé dé no. Híba maijjé dé no. Tuáñra ziín niki foicá hái, tiañ hái, tuáñra ricút goittá asé, ziín dase giya ókkol asé, ref ókkol asé, ricút háde ref ókkol asé, ziín niki APBn fulic ókkol ricút háde asé, iín besa kina óiyore, iínore hátiyar di, iíne Bangla guli loi, tuáñra ref ore maijjé dé. Tuáñra noóle todonto gorí, cúndor gorí soó. Híin honó Bormar híbar guli noó. Híba hér nái. Híbar yían tó en hoi boki soki gorí lorai. Dase RSO re tuáñra azad gorí diyó banai diyó, zero point nán loiyóre. Híin duní kultú ikké mouka, ikké mouka, duní mikká tuáñra soidar accíl bana accíl de ítara. Sun behazar kiyólla duci, nuwa duci re duc banaiyóre bazi ól. Sun na sun beri mari mari duniyar mazé fakkara fakkara social media mazé dahái dahái. Kiyólla edún toñca dahódde bazi tuáñra Bangladec adalot ókkol, baade Bangladec sorkar ókkol. Kiyólla engoródde bazi ól hosá iba ki hontú ki dóijjo dón iba? Hé? Hán nasún ibar uore elzam hodún di, tuáñra ref maijjé, folana maijjé, hodún hone maijjé, tuáñra sodonto gorí, tuáñra soó na, tuáñra decór mazé tuáñra soó na. Ibare maijjé de guli, ibar gaar bútottu guli, raifélor guli, guli niyalaiyó de, hín kiyór guli, horiyar guli, horiyar maijjé de, hone maijjé de, cúndor soó na. Sun nasún ar zonor uore elzam diyóre, kiyólla hán nasún 50 lak Ruáingar giyare de asé tuáñra hótom gorí dito sór. Hé, kaferore bola dito sór. Kiyólla boddo ókkol bazi ól hosá ekkena gorí tuáñra. Allar óile córmaiyó na, Allar Rosulor óile córmaiyó na, insán no, tuáñra ki no mori táiba né, tuáñrar fuain suain fuain ki? Allaye de asé tuáñrar fuain dóre de, tuáñra ar zonor fuain dóre duk dile, tuáñrar fuain dóre Allaye duk no di táibo né? Allaye bodola bodola no félaibo to hámaka. Dahá na zafán goríbo, dahá na zafán goríbo Allaye. Goródde ham no goríbo, buijjó né? Hín tuáñrattú maf sai, tuáñra sóiyi salamotor mazé Ruáingar neta zibá asé ibare tuáñra cúndor gorí eri dibolla meherbani gorí. Sun, tuáñra kaferore de asé bol no diyó. Kaferore bol diyó banaibo tuáñra. Kiyólla na duci manúic uggúare loi zai, na sun duci banai, rimanot tuliyóre, ettór ettór adalotor mazé tuli, ricwot kor adalot, ricwot kor de asé, giya ókkol asé de, inor hotá dóriyóre, kiyólla manúic uggúare eto hocto dór, duk dór. Hé? Ín Allah cóibo né? Hé? Zín adalotor ukil ókkol asé, ricwot kor ókkol asé, íne tuliyóre sunor uore ibare rimandor mazé raikké de. Tuáñra kiyólla dóijjo ibar rep, giya de asé, border cross Kesi ba border cross, kesir mazé tuáñra 5 mac ziyal di fore, 6 mac ziyal di fore, diyóre ibáre sári di félaiba de na. Tuáñra etoró dhoilla fodhoilla kes ókkol tuai, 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 tuai kiyólla diyé de. Ibá ki Mog óiye de, na Hindu óiye de, na Sakma óiye de, na kafer óiye de? Kiyólla ibáre tuáñra edún duk dór, tokolif dór? Hé? Tuáñrattú híndilla nam loito mone hoilé híndilla terrorist ókkol dóro na. Bormattú ikká gole giyé de, Bormattú nationality loiya, Bangladecor nationality loiya, na tui kule zaiyóre Rohingyar gór furar di kiyólla aiyór de, kiyólla gorór de, baade Rohingya edúggun mariyóre kiyólla aiyór de hoiyóre híbare cúndor gorí silsila mari, cúndor gorí híbare dase beri di, cúndor gorí adalotot tuli social mediar mazé dahó na, hítarare dahó na, terrorist ókkolore bañdiyóre dahó na. Noiya manúic uggúare dóriyóre, noiya manúic sódunore dóriyóre, tuáñra kiyólla duk dódde bazi ól kiyá hoó sai? Tuáñra musolman rashtre, hoddúr musolman rashtre mazé tuáñra kes faiyé de honnán border cross faiyé, faiyé, hosúr faiyé, tuáñra border cross or mazé dóijjo, border cross or kes zeto din asé, zeto mac asé, heto mac diyóre ibáre tuáñra sári di félaiba de na. Tuáñra eto dhoilla ricút kur ókkole thiañ di di, thiañ di di, kes One Bazar, One Bazar, One Bazar, kene fáñci óibo hoór, kene folana óibo hoór, kene dosona óibo, ki kes dhoóñr, ibáre ki dhoóñr banai tuáñr de na? Noiya hámaká dare ói bóle ere dhoóñr goittó mone hoór de na? Iín munafek ókkol asé de, iíne gorédde, munafek ziín asé, iíne de asé, ikkár kes, ikkár noiya hotá ókkol hoói hoói, aguri aguri hotá ókkol hoóiyore de asé, ibáre hosúr bon banai fare saádde. Ibáre hosúr bon banai faille hodún manúic kúci. Munafek ziín asé, iín de asé kúci, buijjó né? Tuáñra saiyóre cúndor gorí buzí sindi saiyóre boddo ókkol, APBn, fulic, reb, hókumot, sorkar ziín asó, senabahini ziín asó, baade asé, ziín pablik báiyain ókkol asó Bangladecót, bekkúne boiyóre todonto gorí sai, zikká gorá óiye híkka gorí do. Ibá honó kúni no, mardar no, ibá kiyóre hóti no goré. Honó kiyóre hóti no goré. Ibá Mog Bormare bana dase giya goijjé de. Mog Bormare juab diyé de. Juabor bodola juab diyé de. Bana Mog Borma terrorist loiyóre dase itará sacrifice goijjé de. Honikka loi no goré itará, honó uggwá maincóre hóti no goré. Iín hodún noiya elzam ókkol baza baza, baza baza óiyore báiyain ókkol, tuáñra iín Islamor dec óiyore, tuáñra Islam óiyore engori kiyólla ibáre engori de asé, bandor bái ebong goródde, siyol loi bandor beri dór, ikká dór, hé garit tui gori loi zor, kene banam ba, bandor bonor transfer gorór, kene ere transfer gorór, kene ere transfer, kene Mogor cantonment or mazé transfer gorór. Saiyó manúic ibáre tuáñra cúndor gorí. Dhoóñr ham gorór fán lage tuáñra. Iín sóñra ham no. Noiya manúic uggwáre kiyólla fonzalla Rohingyar gola haródde tuáñra. Bangladeci báiyain tuáñrare añára sát. Ziyán asé, ossóre loibolla accílam. Yían añárare tuáñra ossóre di baade añárare edún hostor mazé, edún perecanir mazé kiyólla félodde, edún fonzalla Rohingyare. Kiyólla manúic tuáñra no asé, border cross de asé, manúic uggwá border ttu suri gorí faraiyé, íbar kes 6 mac asé deri, 6 mac baade tuáñra sári diba de na, folana hín maijjé, dosana hín maijjé, hín maijjé, hín beggún tuáñrar decótte maijjé de, tuáñrar fulicore tuáñrar decótte maijjé de, ítara kiyólla marito? Cúndor gorí todonto gorí só, báfi só, cúndor gorí ore. Bana ricúot hái hái, ricúot hái hái ore, noiya manúic uggwáre noiya elzam lagon, yían bála no, yían sóiyi no. Allah no sóibo, tuáñrar fuzzíyan dóri uore félaibo Allah. Aijja noóile hailla, hailla noóile foóru. Gabi félaibo tuáñrar, ótor dóna faiba tuáñra. Buzí cúndi só báiyain, duniyare toñcá no deháiyo, kaferore toñcá no deháiyo. E musolmanor asé noiya manúic uggwá dóri ore tuáñra eto dhoilla bazi goródde báiyain. Allare sai tuáñra eri dibo lo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.